Olu lusasazwa ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakuland park eRhawutini nazi eziphambili. We've seen over the last 5 years improvements in audit outcomes right across the system. Umphicothi isincwadi jikelele uthi zizonke iziphumo zophicotho zamasebe kazolonke nawamaphondo kuquka nezenkampani eziphantsi kwarhulumente zibonakalise ukuphucuka kunyaka-mali ka-2023-2024. Iinkcukacha-manani zikarhulumente zibonakalisa ukunyuka kwamanani okukhulelwa kwabantwana kweli abanye ngenxa yokudlwengulwa. Sayazi SuperSport ukuthi yitimu enzima kakhulu and iyathanda usebenzisa umzimba xa idlala, so sizama ujonga kweyethu igame sizimisele kakhulu. Iqela iChippa United lizimisele kuyibhulela amasaka iSuperSport United xa la maqela eza kungquzulana ngokuhlwa nje kwibala iNelson Mandela Bay. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesikhalo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibenani. Umphicothi isincwadi jikelele uTsakani Maluleke uthi zizonke iziphumo zophicotho zamasebe kazolonke nawamaphondo kuquka nezenkampani zikarhulumente zibonakalise ukuphucuka kunyaka-mali 2023-2024. Uthi umbingo wama-35 ekhulwini afumene iingxelo ezingenachaphaza. Ebethetha kwiikomiti zepalamente ezijongene nemiba yophicotho. I-ofisi kamphicothi jikelele iphicothe ingxelo zemali ezingama-415. Maluleke uthi ezi ziphumo zisisiseko esihle angakhela kuso urhulumente ulawulo lwesixhenxe. We've seen over the last 5 years improvements in audit outcomes right across the system, whether you're talking departments or entities or even legislatures which operate on the basis of FAMPLA rather than PFMA. We've seen improvements everywhere, even the TVET colleges. Kunjalo vakalise inkxalabo ngeziphumo zamacandelo neenkampani ezingundoqo kuhanjiso lwenkonzo. La macandelo uthi axathula i-77% kuhlahlo-nkcitho lwe-2 trillion rand. La aquka isebe lezempilo, elezemfundo nezakhono, uphuhliso nengqesho, ukhuseleko nezothutho, ekwavakalisa udano ngenkcitho engafanelekanga. The high-impact auditees lag behind the improvement trend that we've seen. So if we're wanting to drive impact in terms of improved transparency, accountability, performance across government, we've got to worry about these big impact, high-impact auditees. Njalo ikomishoni yezimali noqoqosho i-FFC ngamafuphi nayo ithe thaca ingxelo yayo ngomasipala kwikomiti yepalamente yorhulumente ngobambiswano nemicimbi yemveli. Ithi ingxaki omasipala abaqubisana nazo ziquka ushokoxeko lwezakhono nokungakwazi kusunduzana nemigobo. Ngokwengxelo ka-2020-2021 yomphicothi jikelele omasipala bachitha imali abangenayo. Logama eka-2021-2022 ingxelo intama kuba yi-66% omasipala abangasebenzi ngendlela. There shouldn't actually be any municipalities that are non-viable in a sense, because South Africa is big. There's a lot of resources that it can use or transform to create economic activity. The question is how to utilize it. Kwathi le meko yomasipala ikhwalelisa uhanjiso lwenkonzo eluntwini. Ithi kudingeka uphando olumandla ngezinye indlela zengeniso komasipala. Izindululo zale komishoni ngomasipala azinazibophelelo. Ukuxhatshazwa ngokwesondo kwabantwana ngumngeni otshisa ibunzi ngakumbi xa amaxhoba ekhulelwa iselula. Iinkcukacha-manani zikarhulumente zibonakalisa ukunyuka kwamanani okukhulelwa kwabantwana kweli. Isiganeko sakutshanje kudlwengulwe intwazana eneminyaka eli-11 eBethani eMntla Ntshona. Ngamantombazana babonwa njengabona basemngciphekweni wokuxhatshazwa kweli. We'll talk about the abuse of girl children because they fall pregnant, but let's not even kid ourselves and think that boys are not being sexually abused at home. So again, going back to communities, households, what are you doing to keep the children safe? Kule mpelaveki sidlula kuyo intwazana eneminyaka eli-11 iyalixhoba lakutshanje lokudlwengulwa. This whole incident, it destroyed us because the perpetrator destroyed the virginity of the child. The child is still a virgin. Then he raped her, destroyed her, he broke the virginity. So everybody in the family is devastated. We're all crying.
Imiphumela yokuxhatshazwa kwabantwana iye ithande ukuhlasimlisa umzimba. A 10-year-old, an 11-year-old, a 12-year-old is a child birthing a child. And we are faced with increased incidences and referrals of children coming forward requiring support and intervention. Isebe laseGauteng lithi ngabantwana abadlule ku-2,700 abaneminyaka ephakathi kwe-10 kuya kwi-14 nabathe bakhulelwa kulo nyaka mali kweli phondo. Learners who have undergone this experience exhibit low self-esteem, which results in low academic performance, isolation and withdrawal. Amashanhliziyo ngakumalungelo abantwana athi inkundla zeli namapolisa maziqinise isandla ekutshutshuseni abaxhaphazi babantwana. Lehle ngomyingo 8.7% izinga lokubulala kwiphondo eNtshona Koloni kwikota yesibini yonyaka mali 2024-2025. Nakubeni lizinga lilibeke liphondo kwinqanqa lesine ngokwehla kwilizwe ngokubanzi, kodwa limi kwindawo yesibini ngokobuninzi bazo. Lomthetho njengokubulala, ilinge lokubulala, ukubetha ngenjongo zokwenzakalisa zehle ngomyinge we-3.1%. Kwangeli xesha linye iziganeko zokudlwengula zehle ngo-7.3%, kodwa kwakweli xesha kubikwe iziganeko zodlwengulo eziyi-1075. Funa ukubulela kwisipolisa bonke abantu abomthetho abasebenza ukulwa ubugewu apha kweliphondo, ukusukela ko-CPF, i-Common Patrollers, neighborhood watches, law enforcement, traffic, everybody. We've worked hard. Sisebenze nzima kakhulu ukufika apho sikhona. Amapolisa asePhilippi East abike iziganeko eziyi-28 ngaphezulu logama awaseHarare eKhayelitsha ebike iziganeko zokubulala ezingaphezulu ngo-27 xa kuthelekiswa neli xesha nyakenye. That in the Western Cape, the number one cause of murder for the quarter was arguments, misunderstandings, road rage and or provocation. Sesona sixhobo sithandwayo eNtshona Koloni kwaye amapolisa athi ohluthe imiphu engekho mthethweni engaphezulu ku-400 kweli xesha liphakathi kukaJulayi noSeptemba walonyaka. Isebe lobambiswana ngolawulo KwaZulu-Natal liqeshe umanejala libambela umpumelelo Mnguni ukuba incedise kulawulo lomasipala kwaNongoma. Ukukulandela ukubekwa amatyala orhwaphilizo usodolophu lomasipala uClifford Ndabandaba, isekela lakhe uSabelo Nkosi, usomlomo uBabungile Sithole, nomlawulo ophezulu wezimali uNjabulo Dludla, kunye nomanejala wabahlinzeka ngeenkonzo umasipala uKhulekani Manqele. Isihlanu sivele enkundleni kwaNongoma kwayisankononkolo zeziseleni. Washayela ke ihlombe amaphoyisa ngokwazi ukuthi enze umsebenzi wokubopha abantu abasuke bephambene nomthetho, esithembayo ukuthi ingalo yomthetho izokwenza ubulungiswa. Ubuthelezi uthi kuyathusa ukuthi izikhulu eziphezulu ziboshwe kulomasipala, nathi lokhu kudicilela phansi isithunzi sawo. Kusukela namhlanje umunicipal manager omusha engimethulayo. Ngicela ke ukwethula kini makhansela umnumzane uMpumelelo Mnguni njengomunicipal manager kusukela namhlanje okuwuye ozophatha lapha kwaNongoma. Imanager eyibamba eqokiwe ithi inezinhlelo zokulungisa lo masipala. Ngibuya ngangilapha ngo-2019 isimo sintengezela ngaphansi kobuholi bukamhlonishwa ubaba uMncwangu. Sibambisene naye sakwazi ukuba ushintshe uNongoma ube ilokho esasingafisa ube yikho. Indawo yakwaNongoma kuthiwa isilele emuva kwintuthuko kanti ibuye ibe nezibalo eziphezulu zabantu abangasebenzi. Ithemba sesekhona kumina nje ngingasho angakalahli ukuthi mhlambe mangabe nabo guys bengathatha isinyathelo sokuthi nje masikhuluma siyiyouth basilalele. Ungena kameya ikakhulukazi Ndabandaba kuwenze wanomehluko kakhulu uNongoma ngoba esikade sinemeya imeya iFP asubonanga umehluko. Ubuthelezi uqinisekise amakhansela alomasipala ukuthi umanager oyibamba uzobelekelelwa izikhulu zomnyango.
okungunokuthula Khanyile noLionel Pinar. Mlondi Radebe, SABC News, KwaNongoma. Kwalapha izindabeni umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi bazawukhomba umzonotywala babandakanyekayo ekubulaweni kwemvume engusaziwayo uKiernan aka Forbes nosomashishini uTebelo Tips Motswane. Kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandla ukungena. Usabukele indaba kwijelo yeSABC 1 siza ngqo kwikomkhulu yeSABC eGauteng. Uyakwazi ukuzibukela izindaba kwijelo leYouTube nakwiSABC Plus ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike. Sikwabongoza kananjalo ukuba ukwamcofa usubscribe wenze njalo. Masiphinde silume kwinqaku lethu eliphambili ngalenhlwa. Umphicoti isincwadi jikelele uTsakani Maluleka uthi zizonke iziphumo zophicotho zamasebe kazwelonke namaphondo kuquka nezenkampani zikarhulumente zibonakalise ukuphucuka kunyaka mali 2023-2024. Uthi umyingo wama-35 ekhulwini afumene ingxelo engenachaphaza. Ebethetha kwiikomiti zepalamente ezijongene nemiba yophicotho. Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi baninzi abaseza kuqakulwa badidinjelwe eziseleni ngokubulawa kwemvume uKiernan aka Forbes nosomashishini wacinywa igama naye uTebelo Tips Motswane. Isisibini sagawulwa ngembumbulu eFlorida Road eThekwini nyakenye. uNjengele Mkhwanazi ebedla imbadu nonondaba eThekwini ngeentshukumo zamapolisa KwaZulu-Natal. uNjengele Mkhwanazi uthi amapolisa aliphumelela idabi lokulwa ulwaphulomthetho nakubene liphondo lisaphala phambili kwezinye iziganeko zobudladlunge. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi izinhlelo zokulwa nobugebengu eMlazi naseNanda kumasipala weTheku zenza umehluko omkhulu. Kwizibalo zamaphoyisa zobugebengu ezikhishwe ngomsombuluko zikhombisa ukuthi lamalokishi womabili anesibalo esiphezulu zezigameko zokudlwengula. iNanda enyakatho yeTheku isaloku ihamba phambili ekubulaweni kwabantu kulesi sifundazwe njengoba izigameko zokubulala zibalelwa ku-81 phakathi kukaJulayi noSepthemba kanti lesi sibalo sinyukile uma kuqhathaniswa no-76 ngesikhathi esifanayo ngo-2023. Nje ukuthi iNanda noMlazi iteshi ezisahlupha kakhulukazi ukudlwengulwa abantu besimame zihamba phezulu iSouth Africa iyonkana. Kodwa siyajabula ngoba uphenyo lwamaphoyisa lo lesilibiza ngeFamily Violence Child Protection and Sexual Offences Unit FCS abaphenyi laba abasebenza la kwi-FCS bayaqhubeka beqinisa umthetho bebopha izigilamkhuba kulokho. eMlazi nje kunomuntu oseke waboshwa eboshelwe ukuthi udlwengula abantu besimame abawu-18 iningi labo ebadlwengulela ehostel ekuthiwa seClip. Umkhwanazi uthi sekunenqubekela phambili kuphenyo oluqhubekayo mayelana nokubulawa kukaForbes noMotswane. Ngeke mawukuthi khona ovelayo sibayeke ukubabopha laba bazobe beqhamuka ukuthi nabo badlala ingcenye kulento eyenzeka. Amaphoyisa athi bangaphezulu kuka-42,000 abantu asebeboshiwe ngamacala ahlukene esifundazweni kusukela ngo-August. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ityala labatyholwa abathathu ekuqhekezweni kwefama kaMongameli Cyril Ramaphosa ngoFebruwari 2020 lindeleke ukuba liqale ngomhla we-19 kuMeyi wonyaka ozayo kwinkundla yengingqi yaseModimolle. Abatyholo Emmanuela David, uFlorida noNdili Nasho Joseph batyholwa ngokuqhekeza kwifama kaMongameli Phalaphala zebeba $580,000 zaseMelika efihlwe ezisofini. Kwiinkqubo zokuqala zamatyala abatshutshisi bavakalise ukuba babeke amangqina angama-23 kungqina ngetyala elingakubatyholwa abathathu uDavid nabazalanayo bakwaJoseph. Bajamelene namatyala wokuqhekeza ukuba nobugulukudu bokuqhekeza ngenjongo yokuba. The state is ready that the matter can be set down for trial. The state intends to call about 23 witnesses in the matter. That number may be reduced. Some of the evidence may be dealt with in terms of statutes, like your Section 212 and Section 236 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977. Lo gama igqwetha likaFloriana noNdili Nasho Joseph uMike Moghobo ukhankanye ukuba uza kubiza amangqina amahlanu kuquka nabatyholwa ababini. The witnesses, Your Worship, the two accused persons will testify
Further to that, Your Worship, we are going to call 3 more witnesses, Your Worship. In total, it will be 5. Kananjalo kuqhankqalazo belibanjwe yi-AFF namhlanje ukusingisela kwinkundla yomgaqo-siseko eBramfontein eGauteng, uMalema udandalazise wathi umba wephalaphala awuzokubhanga de umongameli Cyril Ramaphosa athabathe uxanduva. White people today don't speak about Palapala. This media did not make Palapala case a headline on Sunday papers because a corruption that is done by their favorite is not corruption. Ukanti ke uMalema uthe i-ANC eParlamente ithe gqolo nokukhusela urhwaphilizo yaye iqela le-EFF liza kuqhubeka nokuqinisekisa ukuba umba wephalaphala uyaxoxwa de kugwetywe ngawo. Mbukeli sikubuze ngenqaku lokuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana ze waphendula wenjenje. Abadlwengula baboshwe iikhiye zilahlele kude akube nomthetho oqinile eSouth Africa. Uhulumeni into afanele ayenze manje ukusuka manje lento ukuthi vele avale lento ukuthi umuntu agexabezwe ngommeli ebezazi ukuthi umushile futhi iqiniso necalo yalazi. Mizwa iphi le evuka ngokubona umntwana omncane sizwe sikaNkulunkulu ingaba konakele phi? Umna ndicapukela lento kuthiwa yi-16 days lento yi-16 days of activity irongo lento bakuthi zonke iintsuku abantwana nabasetyhini basezohlukumezeka ngoba kukwamazenzele apha eSouth Africa. Lento ikhombisa ngokusobala ukuthi abantu baphelele nembeza eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi uhulumeni kufanele aqhamuke namaqhinga amasha ukuthi adile nalesi sihlava ngoba sizophela isizwe sakithi. Sazi wami isimnalo wenze okubi nakaboshwe umsakazi wami ngiyabonga. Kudala ke yaxovulwa lento lena ayide benesisombululo ever since kwapheliswa isigwebo sentando. Ingase otata bethu nobhuti bethu bayeke ukusixhaphaza bavukele zizazela basibone njengabantwana bakunye nosisi babo. Le ndaba yokudlengulwa komama nengane ulele kuyena uhulumeni ufuna aqinisa umthetho. Nasemajele kungabi ama-5-star hotel umuntu aze kahle ukuthi uma aboshwa uyosebenzela isigwebo sakhe njengakudala. Makasincede urhulumente yini bawo kuphela abantu ekhona. Noma sebembophile bathi ukufakaza kuphelele. Uyambona umuntu nangu seyabhampa futhi lapha elokushini akaboshiwe kodwa kade yenza into isenze sibi lapha emphakathini. iChippa United ixeleshe kuyishiya iSuperSport United kwilogi yeBetway Premiership iqala amaqela engquzulana ngokuhlwa nje kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha. iJilly Boys iqophe kwindawo yesithandathu ngelixa amaTsantsantsha elandela kwindawo yesixhenxe. Iqela lasekhaya lithi ukuziphatha kakuhle nokulandela izicwangciso kuza kuba likhubalo lempumelelo kulo mdlalo. Abadlali beChippa United babonakale bezimisele ngelixa bezilolonga. Eli qela lifuna amanqaku amathathu kodwa lonto ayizokubalula xa bequbisene iSuperSport United. Iqhinga leChilli Boys kulomdlalo ukuhlasela iqela leSuperSport. Sayazi iSuperSport ukuthi iteam enzima kakhulu and iyathanda usebenzisa umzimba xa idlala so sizama ujonga kwethu igame sizimisele kakhulu especially xa sidlala at home sisoloko siqinisa. iChilli Boys zibongoze abalandeli babo baphume ngobuninzi. Expect a win obvious but liqale strong kakhulu. I think we've been doing great. We've been doing great past few games and we've been watching SuperSport games, all the games, so we know what to do when we go to the game. And umdlalo uza kuqala xa siphuma apha emoyeni. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Akhala madoda kuqokelela wona kusenga wona kuba amakhwenga yatshotsha ngelixesha ezangomzozi ngesizulu nonkanyezi yalandela nemuzulu makube chusibele.
Mawahlangana abafulifu imicamako basemba ndivumele into kunonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje. Xa sijonga ke mbukela imvula nomoya namhlanje kuyaphaleka into kubana nguchaphazela wemvula kwindawo eziphako ntshona koloni zika 30%. Iziqhubeke zenje njalo ke mbukeli kwindawo eziphako mpuma koloni izigudlunxweme into ethi ke mahla amathuba ka 80% kwindawo ke eziphako mazantsi ko Bloemfontein. Chunce mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphaleka mbukeli into kubana kuyoqhubeka zenje njalo ezamvula kwindawo ezigudlunxweme ziqala phaka lokhu kokapa lodumo ziqhinela phako Gqeberha ziqhubeke zenje njalo ke mbukeli kwindawo ezikumantla phako mazweni into ethi ke mbukeli kungahle kudaleke nesichotho. Kanti xa sawujonga ke uSouth African Weather Service ukhiphe isilumkiso namhlanje sokuba noko singalindela ukulwatyuza kwamaza kwindawo eziqhinela phako Gqeberha ezigudlunxweme naphako ntshona koloni neendudumo ezimandla esingathi sizilindele kaloku kwela phondo lasezenzweni naphako mazweni nomlilo wamadlelo mbukeli oyothi asabalale kwindawo zonke into ethi ke buyaqhuma qiniseka into kubana uqhuba ngononophela kananjalo ngomso ziyaqhubeka ke mbukelo kwakulatyuza kwamaza neendudumo ezimandla into ethi ke funeke uhlale ukhuselekile ngalo lonke ixesha. Amaqondo ke obushushu namhlanje ame ngolhlobo mbukeli kwindawo eziphaphezulu koMsina nokombukeli lithe laphola ngayo 25 degrees. Xa sangena pha kuTsolo ilali intshinqo nakhona mbukeli Nyabeni location kulamhlaba amacwerhe into abankulu emacwerhe nedungu singayilibalanga iUJ enkaleni kwesikaNombewu nasemthatha eqhorha kuyaphaleka mbukeli into kubana lipholile ngo13 degrees. Kanti xa sawujonga ngomso amaqondo obushushu singene pha eLowancengi wecala naseSentuli location emantshili bebhanqo emthatha ingqeleni intibani ingqamakhwe napha kuNomaheya ezifletini singayilibalanga lokhu kwabhaca emandileni khona esiqhingeni nokombukeli lipholile ngayo u20 degrees. Kanti sajonisi phako sinuka nakhona mbukeli lithe lafudumala ngo25 degrees nalihle kakhulu latyhila pha kwindaba eziqananazileyo kokuphumleni ngaye u28 degrees. Nditsho ndithi maziqhuma ingqayo emaxhekweni. Chosi.